Cześć. Dziś spróbujemy zrobić to, będziemy potrzebowali piankę do golenia, żel, taki do mycia się i łyżkę oraz mąkę. Tutaj mam dodane żel do golenia oraz żel taki pod prysznic, a więc na początek dam żel pod prysznic, później 2 razy więcej żelu do golenia i taki efekt powstał. Teraz musimy dodać mąkę. Nie wiem, czy to starczy, chyba nie. Chyba to nie starczy. No zobaczcie. Niby jest troszkę gęstsze, ale nie dużo. Niestety nie starczyło mi tej mąki. A więc będę chyba musiała iść po nią. Poczekajcie. Okej, przepraszam. Już jest. Okej. Teraz sypuję to. No i zaczynam mieszać. Bo mam nadzieję, że jakiś brud z tego wyjdzie. Tutaj sobie rozsypię, żeby się kleił. Oj, chyba będzie się kleił. I to nie trochę, tylko dosyć mocno. Tak, czuję taką piankę tutaj jeszcze, w której nie ma mąki, ale jest bardzo delikatny i puszysty, także wam go polecam. Ja już będę musiała kończyć ten filmik, bo mam mało